Փառք եւ փառաբանութիւն կը մտցնենք մեր Սուրբ Աստուծոյն, որ Աստուած մեզ հոս հաւաքեց, ձեզ հաւաքեց միասին, որպէսզի կարողանանք իր անունը փառաւորել եւ տեսնել, որ ինչ տեսակ Աստուած մը ունինք, որ մեզի հետ ամէն օր եւ մեծ խոստում մը ունի։ Բացառիկ խորհուրդներ կան այսօր, որ Տէրը սրտիս դրաւ, որ բաժնեկցիմ ձեզի հետ։ Առաջին կարդացուելիք տեղը Սաղմոս 18, 1-էն 3։ Հետեւեալը կ'ըսէ. «Ով Տէր, իմ զօրութիւնս, իմ զօրութիւնովս քեզ պիտի սիրեմ։ Տէրը իմ վէմս, ամրութիւնս ու փրկիչս է, եւ Աստուած իմ պարիսպս է, ես անոր կը յուսամ։ Անիկա իմ վահանս ու փրկութեանս եղջիւրն է, ու իմ բարձր աշտարակս է։ Օրհնեալ Տէրը կը կանչեմ, ու իմ թշնամիներէս կ'ազատէ զիս»։ Երկրորդ ընթերցման տեղը, Սաղմոս 31, 1-էն 3։ «Ով Տէր, քեզի յուսացի, յաւիտեան պիտի չամչնամ։ Քու արդարութիւնովդ զիս ազատէ, քու ականջդ ինծի խոնարհեցուր, շուտով զիս ազատէ։ Ինծի ամրութեան վէմ մը եղիր եւ զիս ապրեցնելու համար ապաստանի տուն մը։ Վասն զի իմ վէմս ու բերդս դուն ես, եւ քու անուանդ համար ինծի առաջնորդէ ու զիս կառավարէ»։ Ասոնք բոլորը մեր Աստուածը մեզի կ'ըսէ այսօր։ «Ինծի ամրութեան վէմ մը եղիր ու զիս ապրեցնելու համար ապաստանի տուն մը։ Վասն զի իմ վէմս ու բերդս դուն ես»։ Աստուած ի՞նչ է մեզի համար, եթէ հաւատաս, վէմ է, բերդ է, ապաստանարան է, հանգիստի տեղ մըն է, երբ որ անիկա հետդ է։ Ուրեմն հիմա իրեն աս զօրութեանը մէջ պիտի կարդամ Յայտնութիւն Յովհաննու 14-րդ գլուխը։ Իրեն մեծութիւնը կարդալէն ետք, մենք ի՞նչ պէտք է ընենք այս աշխարհի վրայ իրեն համար, որ ապրինք այս աշխարհի վրայ այն հաւատքով, որ այս հզօր Աստուածը կրնանք տեսնել։ Յայտնութիւն Յովհաննու, 14-րդ գլուխ, պիտի կարդամ 14-րդ համարէն։ Նայեցէք, թէ ով է մեր Տէրը։ «Տեսայ ճերմակ ամպ մը ու այն ամպին վրայ մէկը նստեր էր որդի մարդոյ նման»։ Ամպ մը տեսաւ Յովհաննէս։ Երկնքի մէջ ամպ մը տեսաւ եւ ամպին վրայ մէկը նստած է Յիսուսի նման։ Եւ իր գլուխը ոսկէ պսակ մը ունի ու իր ձեռքը սուր մանգաղ մը ունէր։ Ասիկա մեր Աստուածն է, որ մենք կ'ուզենք, որ ինքը մեր վահանը ըլլայ, մեր վէմը ըլլայ, մեր հաստատուն պարիսպը ըլլայ։ Ասիկա է մեր Աստուածը։ Եւ պիտի շարունակէ։ Տաճարէն ուրիշ հրեշտակ մը ելաւ, որ ամպին վրայ նստողին մեծ ձայնով կ'աղաղակէր ու կ'ըսէր։ Տաճարէն ուրիշ հրեշտակ մը եկաւ, երկնքի տաճարէն հրեշտակ մը եկաւ եւ պիտի խօսի այն Աստուծոյ, որ այդ ամպին վրայ կը նստի, որ է մեր Աստուածը։ «Երկնցուր քու մանգաղդ ու հնձէ, վասն զի հնձելու ժամանակը եկաւ, վասն զի երկրի հունձքը հասունցած է։ Հնձէ։ Այլեւս քու ժողովուրդդ առ այս ժողովուրդին մէջէն, որ քեզի կը պատկանի, եւ մնացածները նայենք ինչ պիտի ըլլան»։ Ան որ ամպին վրայ կը նստէր, իր մանգաղը երկրի վրայ երկնցուց ու երկիրը հնձուեցաւ։ Աստուած իր գործը կը կատարէ կոր երկնային թագաւորութեան մէջէն, որ ամպին վրան նստած է, եւ հրեշտակը կը խօսի եւ ինքը կը կատարէ։ Ու երկնքի մէջի տաճարէն ուրիշ հրեշտակ մը եկաւ, ասիկա ալ սուր մանգաղ մը ունէր, ու սեղանէն ուրիշ հրեշտակ մը ելաւ, որ կրակի վրայ իշխանութիւն ունէր, ու մեծ ձայնով կանչեց անոր, որ սուր մանգաղը ուղղէր, ու ըսաւ. «Երկնցուր քու սուր մանգաղդ ու երկրի այգիներն բողկուզները կթէ, վասն զի անոր խաղողները հասունցած են»։ Այն հրեշտակն ալ իր մանգաղը երկրի վրայ երկնցուց ու երկրի այգիին խաղողները կտտեց ու Աստուծոյ բարկութեան մեծ հնձանին մէջ ձգեց։ Աստուծոյ բարկութեանը մէջ, հնձանին մէջ ձգեց։ Բաժնուեցաւ, ժողովուրդ մը կար, որ անդին քաշուեցաւ, որ երկնային թագաւորութեան մէջ արժանի չեն մտնելու։ Հնձանը քաղաքէն դուրս կոխուեցաւ ու հնձանէն արիւն կ'ելլէր։ Մահացան։ Որ մինչեւ ձիերու սանձերը ու 1600 ասպարէզի չափ կը հասնէր։ Ասիկա մեր Աստուածն է։ Կամ Աստուծոյ կողմն ենք, կամ Աստուծոյ կողմը չենք։ Եթէ Աստուծոյ կողմը չենք, այս հնձանին մէջ պիտի սպառինք։ Իսկ եթէ Աստուծոյ կողմն ենք, այն երկնային ամպերէն վեր պիտի ըլլանք մենք։ Խոստում ասիկա է։ Ուրեմն, եթէ մենք այս Աստուած մը ունենք, ի՞նչ պէտք է ընենք այս աշխարհի վրայ։ Աշխարհի վրայ ընելիք գործ մը ունենք, որ Յիսուս արձանագրեց հետեւեալը, Մատթէոս 4:17։ Անկէ յետոյ Յիսուս սկսաւ քարոզել ու ըսել. «Ապաշխարեցէք, վասն զի երկնքի թագաւորութիւնը մօտ է»։ Թագաւորութիւն մը կայ, որ շատ մօտ է, որ պիտի գայ մեզի։ Եւ ո՞վ է խօսողը։ Յիսուս ինքն է, այդ ամպին վրայ նստող Աստուածն է։ Մեզի կը բացագանչէ այսօր եւ կ'ըսէ. «Ապաշխարեցէք, ապաշխարեցէք, որովհետեւ երկնքի թագաւորութիւնը մօտ է, այսինքն իմ թագաւորութիւնս մօտ է, որ պիտի գայ։ Ապաշխարեցէք»։ Իսկ Յովհաննու 14:23, Յովհաննու 14:23։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Եթէ մէկը զիս սիրէ, իմ խօսքս պիտի պահէ, ու իմ Հայրս զանիկա պիտի սիրէ, եւ անոր պիտի գանք ու անոր քով օթեւան պիտի ընենք։ Ան որ զիս չի սիրեր, իմ խօսքերս չի պահեր, այն խօսքը որ կը լսէք, իմս չէ, հապա Հօրս, որ զիս ղրկեց»։ Ի՞նչ կ'ուզէ ըսել Յիսուս հոս։ Եթէ մէկը զիս կը սիրէ, իմ խօսքս թող պահէ ու իմ Հայրս զանիկա պիտի սիրէ։ Ուրեմն հոս սիրելու պատմութիւն մը կայ։ Իմ մէկը ինչպէ՞ս կրնայ սիրել։ Ամուսնացած զոյգեր կ'ամուսնանան, զիրար ինչպէ՞ս կը սիրեն, եթէ զոհողութիւն չունին ծառայութեան իրարու հանդէպ։ Եթէ ամուսինը իրեն աշխատանքով չի կրնար նիւթականը բերել, որ իր կողակիցին հոգ տանի, ի՞նչ տեսակ սէր եղաւ անիկա։ Ես պիտի պառկիմ, դուն պիտի աշխատիս եւ ինծի պիտի հոգաս։ Եղա՞ւ ասիկա։ Ոչ, չեղաւ։ Ուրեմն այն սէրը, որ զոհողութիւն կը պահանջէ, եւ այն սէրը, որ Աստուած մեզմէ կը պահանջէ, կ'ըսէ. «Սիրեցէք ինծի, որպէսզի իմ Աստուածս արդէն ձեզ կը սիրէ եւ աւելի պիտի սիրէ, որպէսզի երկնային թագաւորութեան մէջ միասին պիտի ըլլանք»։ Ուրեմն այս Աստուածը եւ ես եւ դուն, երբ որ կը հաւատանք եւ մենք կը սիրենք զինքը, ուրեմն նայեցէք, հոս հարց մը կայ։ Ընդհանրապէս, ես քեզ կը սիրեմ ըսելը շատ դժուար է։ Ըլլայ տիկնոջ, ըլլայ բարեկամիդ, ըլլայ ոեւէ մէկուն, ես քեզ կը սիրեմ ըսելը կարծես թէ համաձայնութիւն մը կ'ըլլայ մէջը։ Երբ որ ես քեզ կը սիրես մէկու մը, եւ օր մը կը տեսնես, որ ճամբան ինկած է եւ օգնութեան պէտք ունի, կռնակդ դառնալով չես կրնար երթալ։ Պէտք է երթաս, քանի որ իրեն կը սիրես, ըսիր որ կը սիրես, պէտք է երթաս, օգնես անոր եւ ձեռքը բռնես եւ վերցնես անկէ։ Կարեւոր չէ, փողոցը ինկեր է, կամ գրպանով, նիւթականով նեղութեան մէջ է, կամ հիւանդ է։ Այս ամէն օգնութիւնները այդ քո ես քեզի կը սիրեմիդ մէջը կը պարունակէ։ Իսկ հիմա պիտի կարդամ Հռոմայեցիս 8-րդ գլուխ, 9-րդ համարը։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Բայց դուք մարմինով չէք, հապա հոգիով, եթէ Աստուծոյ Հոգին ձեր մէջ բնակած է, իսկ եթէ մէկը Քրիստոսի Հոգին չունի, անիկա անորը չէ»։ Եւ եթէ Քրիստոս ձեր մէջ է, ալ մարմինը մեռած է մեղքի համար ու հոգին կենդանի է արդարութեան համար։ Իսկ եթէ Յիսուս մեռելներէն յարուցանողին հոգին ձեր մէջ բնակած է, Տէր Յիսուս, ես քեզ կը սիրեմ ըսողին, որ Տէրոջը հոգին իրեն սրտի մէջ բնակած է, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ուրեմն անիկա, որ Քրիստոսը մեռելներէն յարուցանեց, եթէ Տէրոջը հոգին ձեր մէջ բնակած է, ուրեմն անիկա, որ Քրիստոսը մեռելներէն յարուցանեց, ո՞վ Քրիստոսը մեռելներէն յարուցանեց, անոր Հայրը յարուցանեց գերեզմանէն։ Պիտի կենդանացնէ ձեր մահկանացու մարմինն ալ իր հոգիովը, որ ձեր մէջ կը բնակի։ Ձեր մէջ բնակելու հարց մը ծագեցաւ։ Ուրեմն, երբ որ դուն կ'ըսես, որ դուն Տէրը կը սիրես, կը նշանակէ, որ այդ Տէրը պէտք է քու սրտիդ մէջ բնակի։ Երբ որ Քրիստոս քու սրտիդ մէջ կը բնակի, կը նշանակէ, որ քու մարդկային կենցաղավարութիւնդ աստուածային կենցաղավարութեան պիտի դառնայ։ Դուն չես կրնար հայհոյել եւ գինովնալ եւ ասդին անդին բերանդ թափել ամէն տեսակ խօսքերով։ Երբ որ դուն ապաշխարած եմ կ'ըսես, ես Տէրը կը սիրեմ կ'ըսես, կը նշանակէ, որ եթէ այդ բաները տակաւին քու մէջդ կան, դուն Քրիստոսը քու սրտիդ մէջ չունիս։ Ատիկա միայն բերանիդ մէջն է։ Կրնաս ուրիշը խաբել, բայց Աստուած չես կրնար խաբել։ Ուրեմն մարդուն նկարագիրը Աստուած կ'ուզէ, որ իր սրտի մէջ երթալով աստուածային ներկայութիւն մը դնէ այդ անձին սրտին մէջ, որ ինքը կ'ըսէ, որ ես կը սիրեմ քեզի, Տէր Յիսուս։ Տէր Յիսուս կ'ըսէ, ահա իմ հոգիս քու սրտիդ մէջն է։ Ուրեմն դուն բնակիր, ինչպէս որ ես կը բնակիմ այս աշխարհի վրայ։ Քեզի խոստում մը կայ։ Աստուծոյ որդի ըլլալու խոստում մը կայ։ Քեզի խոստում մը կայ երկնային ամպին վրայի Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի մանգաղին մէջ մտնելու խոստում մը կայ։ Դուն պիտի երկնային թագաւորութեան մէջ անցնիս, բայց միւսները պիտի կորսուին, պիտի վառին ու պիտի փճանան, արիւնները դուրս պիտի ելլեն։ Քեզի մեռելներէն յարութիւն մը առնել տայ։ Ան պիտի կենդանացնէ քու մահկանացու մարմինդ իր հոգիովը, որ ձեր մէջ կը բնակի։ Հռոմայեցիս 8:38։ Վասն զի ես հաստատ գիտեմ, նայեցէք ինչ վստահութիւն կայ հոս Պօղոս առաքեալին գրութեան մէջ։ Վասն զի ես հաստատ գիտեմ, թէ ոչ մահը, ոչ կեանքը, ոչ հրեշտակները, ոչ իշխանութիւնները, ոչ զօրութիւնները, ոչ ներկայ բաները, ոչ գալու բաները, ոչ բարձրութիւնը, ոչ խորունկութիւնը եւ ոչ ուրիշ արարած կրնայ մեզ զատել Աստուծոյ սէրէն, որ Քրիստոս Յիսուս մեր Տէրոջմով է։ Այս բոլոր բաները նոյնիսկ եթէ ունենանք, Աստուծոյ սէրը մեզի պիտի չի կրնայ որեւէ մէկը բաժնել Աստուծոյ սէրէն։ Աստուծոյ սէրը ամենահզօրն է, ամենաուժեղն է։ Հիմա պիտի կարդամ Առաջին Կորնթացիս 15:51։ Առաջին Կորնթացիս 15:51։ Ահա ձեզի խորհուրդ մը կ'ըսեմ. ամէնքս պիտի չննջենք, բայց ամէնքս ալ պիտի փոխուինք։ Յանկարծակի աչք գոցել բանալու մէջ, վերջին փողին հնչելուն ատեն, որովհետեւ փողը պիտի հնչուի ու մեռելները յարութիւն պիտի առնեն առանց ապականութեան, մենք ալ պիտի փոխուինք, վասն զի պէտք է որ այս ապականացու մարմինը անապականութիւն հագնի ու այս մահկանացու մահկանացուն անմահութիւն հագնի։ Բայց երբ այս ապականացուն մարմինը անապականութիւն հագնի եւ այս մահկանացուն անմահութիւն հագնի, այն ատեն պիտի կատարուի այն խօսքը, որ գրուեցաւ. «Մահը յաղթութեան մէջ ընկղմեցաւ»։ Այլեւս մահը գոյութիւն չունի մեզի համար։ Իշխանութիւն չունի, հիւանդութիւն չունի, տառապանք չկայ, ցաւ չկայ, որովհետեւ այլեւս իշխանութիւնը գնաց։ Որո՞ւ զօրութիւնով գնաց իշխանութիւնը։ Այն ամպին վրայ նստողին, Որդի Աստուծոյ զօրութիւնով։ Ինչպէս Յովհաննէս տեսաւ ամպին վրայ նստողը։ Ամպին վրայ ո՞վ կրնայ նստիլ, ո՞վ կրնայ երեւակայել, որ ամպին վրայ մէկը կրնայ նստիլ։ Աստուած նստած է ամպին վրայ։ Խորհուրդ է։ Կրնայ ժողովուրդ ներկայացնել այդ ամպը։ Յակոբու Ընտրանդական գրքին 5-րդ գլխուն 10-րդ համարն ալ պիտի կարդամ։ Ասիկա մեր կեանքի ընթացքին ամէն օրուայ յատուկ ըլլալիք բան մըն է եւ շատ կարեւոր է։ Եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, ո՞վ նեղութեան մէջէն չ'անցնիր այս աշխարհի վրայ։ Հոս խօսք մը ունի ամպին վրայ նստողը։ Յակոբու 5-րդ գլուխ, 10-րդ համար։ Եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, աղօթք թող ընէ։ Ամենայն կարեւոր բանն է։ Երբ որ աղօթք կ'ընես, կը նշանակէ, որ կը հաւատաս այն Աստուծոյն, որ քեզի կը լսէ։ Ես կը հաւատամ, որ դուք այս սենեակի մէջ բոլոր ալ զիս կը լսէք, քանի որ նստած էք Տէրոջը խօսքը մտիկ ընելու։ Երբ որ ես աղօթք կ'ընեմ, ինչպէս ձեզի կը հաւատամ, որ դուք հոս նստած էք, այնպէս ալ կը հաւատամ, որ Աստուած իմ աղօթքս կը լսէ։ Եւ ոչ թէ միայն կը լսէ, կը պատասխանէ։ Ի՞նչ չափով կը պատասխանէ։ Իմ սրտիս մէջի հաւատքին չափով, որ ես զինքը կը ճանչնամ եւ իրեն կը վստահիմ։ Ատի է չափանիշը իրեն լսելուն եւ պատասխանելուն։ Ինչպէ՞ս կրնամ աշխարհային օրինակ մը տալ ասոր մէջ, որ դիւրին ըլլայ հասկցուիլը։ Եթէ երթաս դուն նպարավաճառին կամ խանութ մը եւ պիտի գնես 2 փաունտ թոմաթես, եւ միայն գրպանդ ունիս 50 սենթ, եւ այդ թոմաթեսին փաունտը 1.5 դոլար է։ Դուն ուրեմն պիտի չկրնաս 2 փաունտ թոմաթես գնել, քանի որ քու գրպանիդ ունեցած հաւատքը միայն դրամը 50 սենթ է։ Այս է օրինակը աղօթքին։ Եթէ դուն հաւատք մը ունիս քու սրտիդ մէջ, որ մեծ է Աստծոյ հանդէպ եւ շատ կը հաւատաս, որ ինքը քեզի պիտի լսէ ու պատասխանէ, կը նշանակէ, որ դուն այդ հաւատքին չափով պիտի պատասխանուի քեզի։ Բայց եթէ հաւատքդ տկար է, այսօր սուտ կը խօսիս, վաղը կը հայհոյես, վաղը ասանկ կ'ապրիս կեանքիդ մէջը, եւ կեանքիդ մէջ երբեք չես ըսած, որ Տէր Յիսուս, ես քեզի կը սիրեմ, եւ կ'աղօթես, որ քեզի բժշկութիւն տայ, ատիկա քեզի ըսեմ, որ պիտի աս տանիքէն վեր պիտի չելլէ խօսածը։ Ուրեմն իմ հաւատքս, Յիսուսի վրայ դրուած հաւատքս, պէտք է այնպիսի հաւատք մը ըլլայ, որ մինչեւ երկինք կրնամ տեսնել ամպերուն վրայ նստած Տէր Յիսուսը, Աստուծոյ Որդին։ Անոր համար կարդացի այդ հաւատք խորհուրդը։ Երկնային ամպերուն վրայ նստող Յիսուս Քրիստոսի հաւատք երբ որ կ'ունենամ, կը նշանակէ, որ այդ բարձրութեան մէջ, որ ինքը նստած է, եւ ես այդ բարձրութեան վրայ կը հաւատամ, որ Աստուած պիտի լսէ իմ աղօթքս ու պիտի պատասխանէ, ես պիտի պատասխանուիմ։ Քանի որ ինքը ամենայն բարձրը նստած է, երկնքի ամպերուն վրայ նստած է, որչափ բարձր է, չես գիտեր։ Կրնայ ատիկա մինչեւ երկնքի բարձրութեան մէջ ըլլար եւ ամպերը շատ մեծ ըլլան, ինքը Աստուծոյ որդի է, Աստուծոյ որդին ինծի պէս հասակ մարմին չունի երկնքի թագաւորութեան մէջ, կրնայ հսկայ թագաւորութեան մեծ թագաւորի պէս նստած ըլլալ ան տեղը, որ հրեշտակը տեսաւ։ Ուրեմն հաւատքը այս է։ Եւ հաւատքը կը պարտադրէ ինծի, որ ես հնազանդ ըլլամ իր խօսքին։ Եւ կը շարունակէ. Եթէ նեղութեան մէջ աղօթք թող ընէ, եթէ ուրախ է, եթէ ուրախ ես, սաղմոս թող երգէ, փառաբանութեան երգեր երգէ, Տէր Յիսուս, կը սիրեմ քեզ, կը սիրեմ քեզ։ Սկսիր երգելու, կը սիրեմ բառերով սկսիր երգելու եւ կրկնէ ատիկա։ Եւ կը տեսնես, որ որչափ երկնային ուրախութիւն պիտի ունենաս դուն։ 14-րդ համարը, երթալէն աւելի խորունկ կ'իջնէ Տէրը, առաքեալը. «Եթէ ձեզմէ մէկը հիւանդ է», հա, եկաւ հիւանդութեան։ Աս աշխարհի վրայ մէկը որ հիւանդ չեղաւ։ Ես գոնէ 18 օր հիւանդանոց պառկած եմ չամուսնացած։ Եւ բժիշկը ըսաւ, որ չենք գիտեր ինչ պիտի ըլլայ քեզի, քանի որ կրնայ ըլլալ, որ ըսաւ, կրնաս մեռնիլ։ Քանի որ իմ մէջքէս վար բոլոր արիւններս սառած էին, արկած ունեցած էի, ոտքերուս մէջ արիւններս սառած էին։ Եթէ այդ սառած արիւններէն մէկը ուղեղիս երթար, կամ սիրտիս երթար, կամ թոքիս երթար, ըսաւ որ վերջնական ես։ Բայց Աստուած աղօթքս լսեց։ Եւ պատասխանեց, այսօր կայներ եմ եւ կը քալեմ, 42 տարի է։ Որուն հրամանով, իրեն հրամանով։ Եթէ ձեզմէ մէկը հիւանդ է, նայեցէք ինչ պէտք է ընէ։ Եկեղեցիին երէցները թող կանչէ, որպէսզի իր վրայ աղօթք ընեն ու Տէրոջը անունով թող իւղով օծեն։ Երկու բան պիտի ընեն երէցները։ Թէ պիտի աղօթեն, թէ իւղով պիտի օծեն հիւանդը։ Հաւատքով եղած աղօթքը պիտի փրկէ հիւանդը, առաջին պիտի փրկէ, փրկութիւն պիտի ստանայ։ Ու Տէրը զանիկա ոտքի պիտի հանէ, եւ ատկէ վերջը Աստուած անիկա հիւանդը ոտքի պիտի հանէ։ Ո՞վ է ասիկա այս աշխարհի վրայ անողը, եթէ ոչ հաւատացեալները, եկեղեցին երէցները, հոգաբարձուները, երէցները, ղեկավար մարմինը։ Բայց այդ եկեղեցիի երէցները պէտք է հաւատան, որ ասիկա կրնան ընել։ Հոս է հարցը։ Այսօր աշխարհի վրայ լեցուն եկեղեցիներ կան։ Քանի՞ եկեղեցիներու երէցներ աղօթած են իրենց ժողովուրդի մէջ հիւանդներուն վրայ, մէկ հատ քննութիւն մը կատարենք։ Արդեօք բոլոր տարուայ մէջ եկեղեցի երէց մը հրաւիրուած է, որ հիւանդի մը վրայ աղօթէ, գոնէ մէկ հատը։ Ես կը կասկածիմ։ Հաւատքով եղած աղօթքը պիտի փրկէ հիւանդը ու Տէրը զանիկա ոտքի պիտի հանէ, եւ եթէ մեղք ալ գործեր է, պիտի ներուի անոր։ Մեղքն ալ պիտի ներուի, կ'ըսէ կոր։ Հետա զարմանալի է, Աստուծոյ խօսքն է ասիկա։ Թէ պիտի հիւանդը բուժուի, հաւատքով եղաւ ըսելով, եւ թէ ալ իրեն մեղքը պիտի ներուի։ Բայց ատի չի նշանակեր, որ հիւանդանոցէն ելելէն վերջը այս պիտի մոռնայ, պիտի սկսի մեղք գործելու։ Կրնայ աւելի գէշ հիւանդութիւն ունենալ, եթէ տունը գայ։ Ուրեմն զգոյշ ըլլալ կեանքի մէջ մեր հաւատքի վրայ ապրելակերպէն։ Հաւատքով անցեալ օր թագուհին կ'ըսէր, որ ուսս կը ցաւի կոր, աստէս կը ցաւի կոր։ Ըսի, գիտես, ըսի, զգոյշ եղիր, ըսի, նայիր որ, ըսի, Տէրոջը Սուրբ Հոգին քու մէջդ է, ուրեմն բան մը կայ, որ արգելք մը կայ, որ դուն հիւանդ կ'ըլլաս կոր, ատի պէտք է վերցնէ մէջէդ։ Դուն չես կրնար ատիկա քու դեղերովդ բուժցնել։ Հոս կ'ըսէ կոր, եթէ ես քու մէջդ եմ, եթէ Աստուծոյ Սուրբ Հոգին քու մէջդ է, դուն հիւանդ ըլլալու պատճառ չունիս։ Մենք այստեղ մի քանի շաբաթներ առաջ ականատես եղանք Աստուծոյ հրաշքին։ Եղբայր Դեմիրճեան հիւանդանոցն է։ Եւ պարզ քննութեան բանի մը համար, գործողութեան համար գնաց, եւ վերջը թոքերը աղբ լեցուեցաւ, ջուր լեցուեցաւ, չի կրցաւ շունչ առնել, մէկ շաբաթ քիթը բերանը խողովակները դրին, խողովակները դնեն, ներսի խողովակները կան հանգստացնեն, դժուարութեամբ հազիւ կը շնչէր կոր։ Զարմանալի գիշեր մըն էր, գացի, ձեռքը բռնեցի եւ աղօթք ըրի։ Այդ աղօթքը կարծես թէ երկնքէն եկաւ։ Ես թէ կ'աղօթեմ կոր, թէ կու լամ կոր, ով Տէր, կ'ըսեմ կոր, ինչո՞ւ համար։ Աս զաւակդ կ'ուզեմ կոր, որ ետ տուն ղրկես։ Քու փառքիդ համար պիտի ըլլայ աս ամէն, ինձ համար պիտի չընես։ Ատկէ վերջը, 7 օր վերջը, 7 օր վերջը ոտքի ելաւ, տուն գնաց, Սարգիս եղաւ, բժշկուեցաւ։ Ուրիշ հարց մըն ալ ծագեցաւ, Սարգիս եղբայր ըսաւ, այսպէս բան մը եղաւ, ի՞նչ եղաւ, ըսի, եղբայր Դեմիրճեան։ Ըսաւ, որ շատ գէշ վիճակի մէջ էի, մահճակալը կը շարժէի, չէի կրնար որ խօսիլ։ Մէկը կանցնէր կոր, ըսաւ, hallway-էն, որ չեմ ճանչնար։ Ինձ տեսաւ, որ, ըսաւ, անհանգիստ վիճակ մը ունիմ, քովս մտաւ։ Ես իրմէ, քանի որ չեմ կրնար խօսիլ, ըսաւ, որ ինձ թուղթ մատիտ տուր, ըսի իրեն, ըսաւ, թուղթ մատիտ տուաւ եւ գրեց ինչ որ իրեն պատահած է։ Ուրեմն մտնողը զարմանալի կերպով իրեն գործողութիւն կ'ընէր պառկած սեղանին վրայ, մահճակալին վրայ։ Եւ ինչ գործողութիւն կ'ընէ, ինքն ալ չի գիտեր։ Եւ որմէ ետքը, որ կը վերջանայ այդ անձին ըրած գործողութիւնը, որ ես 100%-ով գիտեմ, որ ատի Յիսուսն էր, աչքերս բացաւ, ըսաւ ինծի, ձեռքով աչքերը բացաւ բժիշկը։ Ես չեմ լսած հեչ մէկ բժիշկ, որ մէկու մը աչքերը ձեռքով բանայ։ Եւ չեմ տեսած ոչ մէկ բժիշկ, որ nurse-երը դուրս հանէ սենեակէն, քանի որ nurse-երը բժիշկին համար պէտք են, ասի ըրէ, ատի ըրէ, սատի, սատի, ուրեմն պիտի ընէ, որպէսզի օգնէ բժիշկին։ Եւ վերջն ըսաւ, կուրծքիս դպաւ այսպէս, աչքերս բացի, ըսաւ, մեմն ալ անհետեցաւ, չի տեսաւ ինքը։ Եւ ատկէ վերջը ըսաւ, երբեք չի տեսայ այդ անձնաւորութիւնը հիւանդանոցի մէջ։ Ըսի, եղբայր, ի՞նչ խնդրեցիր Աստուծմէ։ Ըսաւ, որ ուզեցի, որ ազատիմ աս վիճակէս։ Ուզեցի քեզ տեսնել, Յիսուս, ըսաւ։ Եւ Աստուած եկաւ։ Տեսնուեցաւ, բժշկեց իրեն եւ գնաց։ Եւ այսօր մենք կը վկայենք ատիկա։ Ինչո՞ւ համար։ Երբ որ դուն կ'ըսես. «Տէր Յիսուս, ես քեզ կը սիրեմ», դուն գիտես ինչ կը նշանակէ անի։ Եթէ դուն կ'ըսես. «Ես կը սիրեմ քու նշանածիդ, քու ամուսինիդ», գիտես ինչ կը նշանակէ անի։ Գիտես ինչ կ'ընես իրեն։ Քու սէրովդ կը դաշնահարես անոր սիրտը։ Կը դաշնահարես իրեն այդ սէրը, որ քեզի հանդէպ ունեցաւ։ Երբ որ դուն կ'ըսես. «Տէր Յիսուս, ես կը սիրեմ քեզ», դուն զինքը քու սէրովդ կը դաշնահարես։ Անիկա քեզի ձեռքէդ պիտի բռնէ, քեզի պիտի առաջնորդէ այս կեանքի մէջ, մինչեւ գերեզման եթէ երթաս, վերջն ալ գերեզմանէն յարութիւն առնել պիտի տայ, ինչ որ կարդացինք։ Որովհետեւ դուն պաշտպան մը ունեցար այս աշխարհի, որով որ ամէն վրայ կը նստի։ Դուն պաշտպանութիւն մը ունեցար այս աշխարհի վրայ, որ քեզի վէմին վրայ հաստատեց, քու բերդդ է։ Ի՞նչ կը նշանակէ բերդ։ Հաստատուն ժայռ, հաստատուն վէմ։ Եւ ո՞վ է անի։ Յիսուս ինքն է։ Գերմանիոյ մէջ մարդ մը կար։ Եւ այս մարդը տոպրակ մը ունէր իր ուսին, կռնակը։ Եւ այս մարդը քաղաքին մէջի բոլոր աղտոտ ոսկորները, փտած ոսկորները կ'առնէր եւ իր տոպրակին մէջ կը դնէր։ Կարծես թէ volunteer կ'աշխատի։ Երբ որ կը լեցնէր տոպրակը, քաղաքէն դուրս կ'ելլէր, տոպրակը շատ մեծ կ'ըլլար կռնակին վրայ, քաղաքէն դուրս կ'ելլէր, տեղ մը կը պարպէր, ետ կը վերադառնար քաղաք։ Ասիկա կ'ընէր եւ վճարուած չէր կառավարութեան կողմանէ։ Աղբ կը հաւաքէր եւ միայն ոսկոր կը հաւաքէր, կ'ըսէ տեսնողը։ Ոսկորներով լեցուն իրեն կռնակը ծանրութիւն, որ դժուար կը քալէ, կը քրտնի եւ ոեւէ մէկը իրեն չ'ուզեր որ օգնէ։ Այսպէսով մի քանի տարիներ ետք, գիշեր մը, ցորեկ մը, ներողութիւն, ձիւնը ծանր կը կ'ըլլայ Գերմանիայի մէջ եւ կը սկսի հաւաքել։ Եւ կ'ուզէ նորէն քաղաքէն դուրս ելլել, բայց ձիւնը շատ բարձր է։ Կը նայի, կը նայի, կը նայի, թափելիք տեղ մը չի գտներ։ Միայն կը տեսնէ, որ հովիւներու տուն մը կայ, շատ փոքր, շատ փոքր դուռով, երբ որ քիչ մը կը մօտենայ, կ'ուզէ այդ դռնէն ներս մտնել, հովիւները կը հրաւիրեն իրեն, եկուր, կ'ըսեն, որպէսզի հոս տաքնաս։ Ինքը ատ ունեցած տոպրակը իր կռնակին վրայ կ'ուզէ ներս մտնել։ Հովիւները կը խնդրեն իրմէ, որ տոպրակը դուրսը ձգէ, չէ, տոպրակը բռնած է եւ չի ձգեր կոր տոպրակը, տոպրակով պիտի մտնէ ներս։ Է, դուռը շատ նեղ է, հազիւ ինքը կողմնակի կրնայ մտնել, տոպրակը չի կրնար կոր մտցնել հետը։ Ուրեմն ետ կը դառնայ։ Մի քանի մետր անդին կ'երթայ, ձիւնի մէջ կ'իյնայ եւ կը մեռնի։ Աստուած մեզի առիթ կու տայ փրկութեան, բայց մենք չորցած ոսկորներ ունինք մեր կռնակին մէջ, այս աշխարհի վրայէն հաւաքած մեր կռնակին վրայ։ Անոնք կրնան ըլլալ մեր դրամասիրութիւնը, անոնք կրնան ըլլալ մեր պատիւը, անոնք կրնան մեր ուսումը, անոնք կրնան ըլլալ որեւէ մէկ բան, կրնան ըլլալ, որ ատ տոպրակին մէջ կան, որ հաւաքուած են, եւ բայց չոր ոսկորներ են, որ քեզի չի ձգեր, որ ատ դռնէն ներս մտնես փրկութեան։ Հրաւիրուած էր մարդը, բայց տոպրակէն վազ չի կրցաւ անցնիլ։ Կինոմոլութենէն վազ չի կրցաւ անցնիլ, դրամասիրութենէն վազ չի կրցաւ անցնիլ, հպարտութենէն վազ չի կրցաւ անցնիլ, գործէն վազ չի կրցաւ անցնիլ։ Շատ բաներ կան, որ չի կրցաւ, աշխարհի վրայ եղածներէն վազ չի կրցաւ անցնիլ եւ չի կրցաւ ապաշխարել։ Ուրեմն վերադարձաւ, չընդունուեցաւ, չմտաւ այդ դռնէն, որ պէտք է մտնէր։ Չուզեց ձերբազատուիլ այդ ամէն բաներէն։ Մեռաւ եւ այդ հրեշտակին խօսքին համաձայն մանգաղով գամուեցաւ, քաղուեցաւ եւ այդ արիւնլուայ վիճակի մէջ մահացաւ։ Ասի ըլլալիք անոր։ Հիմա չէ, բայց պիտի ըլլայ, որ ժամանակը գայ Տէրոջ կողմէն։ Ուրիշ անձնաւորութիւն մըն ալ կար, նորէն Գերմանիայի մէջ է։ Այս անձնաւորութիւնը շատ երկար ժամեր աշխատած է իր գործատեղիի մէջ եւ ճամբան կ'ելլէ առաւօտեան ժամերուն, լուսցած ժամերուն, երբ որ կը քշէ, քշած ատենը հեռուէն կը տեսնէ, որ ձորին մէջ գլուխ մը կայ եւ մարմինը չի տեսներ։ Գլուխ մը կայ, կը սարսափի, կը կենայ, անմիջապէս վար կ'իջնէ ձորին մէջ, կը նայի, որ մարդ մը կայ, որ տիղմի մը մէջն է եւ տիղմի մէջ կը թաղուի, որ հազիւ միայն գլուխը դուրս մնացած է։ Անմիջապէս շփոթած, շուարած, կը վազէ իր ինքնաշարժին, կ'երթայ ոստիկանատուն, ոստիկանատուն լուրը կու տայ, անմիջապէս ոստիկանները կու գան, հրշէջները կու գան, եւ այս մարդը կը տեսնեն, որ իրեն բերանը արդէն ցեխին մէջն է եւ չեն կրնար բերանով շունչ տալ, շատ դժուար վիճակ մը կ'ունենան, բայց մարդը պարաններ բերած են, կը կապեն եւ մարդը դուրս կը հանեն եւ մարդը կը փրկուի։ Այս մարդը Տէրը կը սիրէր, եթէ Տէրը չէր սիրեր, պիտի չընէր։ Վարձատրութիւն ունեցաւ այս մարդը երկնային թագաւորութեան մէջ եւ անձնաւորութիւնը փրկուեցաւ այդ տիղմէն։ Մենք լոյս մը պէտք է ըլլանք այս աշխարհի վրայ, որ տիղմին մէջ մնացողները տեսնեն մեզ եւ ըսեն, որ մենք կ'ուզենք Քրիստոսը ընդունիլ։ Մարդիկ, որոնք չեն ապաշխարեր այս աշխարհի վրայ, եւ պիտի այդ տիղմին մէջի պէս պիտի կորսուին, պիտի շնչահեղձ ըլլան այդ սատանային հետ, որ իրեն համար պատրաստուած է դժոխք։ Պատկերացում մը տամ եւ պիտի վերջանամ։ Մեր այս կեանքի ընթացքին այս աշխարհը պիտի ներկայացնեմ ձեզի իբր հսկայ կամուրջ մը, որ մենք բոլորս անոր վրայէն կ'երթանք։ Եւ այս կամուրջին տակը տաքութիւն մը կայ։ Կրակի տաքութիւն մը կայ տակէն։ Այս կեանքի ընթացքին մենք կը քալենք, երբեմն ոտքերնիս կ'այրի, ըսենք որ ասինչ վիճակներէ կ'անցնինք փոխաբերական իմաստով, երբ որ անհանգիստ ենք, նեղութեան մէջ ենք, դժուար կ'ըլլայ քալելը, դժուար կ'ըլլայ ապրիլը, այդ նեղութիւնով կը սկսինք քալել այս աշխարհի վրայ։ Հոս խոստում մը կար, ինչ էր, եթէ հիւանդ ես, նեղութեան մէջ ես, աղօթէ։ Եւ երկրորդ, եթէ չաղօթես, կրնայ ըլլալ որ այդ կամուրջը օր մը պիտի տեղ պիտի հասնի, որ կամուրջին վրայ պիտի մեռնիս եւ վար պիտի իյնաս, ուր պիտի իյնաս, չեմ գիտեր։ Երբ որ ժամանակը գայ, այն ատեն Յիսուս երկրորդ գալուստը գայ, պիտի կործանիս, պիտի մահանաս եւ պիտի այրիս։ Այն տաքութեան մէջ, որ այս աշխարհի վրայ քալած ատենդ մարդիկ խօսած էին այս մասին։ Ինչպէս որ հիմա ես կը խօսիմ։ Տաքութիւն մը, ինչո՞ւ համար տաքութիւն մը, գիտէ՞ք։ Մէկը կայ, որ շատ բարկացած է, որո՞ւ հանդէպ, Յիսուսի հանդէպ։ Եւ անիկա դատապարտուած է, որո՞ւն կողմէն դատապարտուած է, ամպին վրայ նստողին կողմէն դատապարտուած է։ Ո՞ւր դատապարտուած է, դժոխքի մէջ երթալու եւ այրելու դատապարտուած է։ Ուրեմն ան անձնաւորութիւնը որո՞ւն թշնամին է, Քրիստոսի թշնամին է։ Քրիստոսին թշնամին որո՞ւն պիտի երթայ յարձակի աշխարհի վրայ, այն հաւատացեալներուն, որոնք Քրիստոսի կը պատկանին։ Բայց մենք ունինք բերդ մը եւ վահան մը եւ վէմ մը, որ է Քրիստոս։ Երբ որ մենք Քրիստոսի վրայ հաստատ կը կենանք, այդ թշնամին մեզ երբեք չի կրնար մօտենալ։ Սրտիդ մէջ երբեք վախ մի ունենար, որ ահա ինձ այս նեղութիւնը պիտի տայ, ոչ, ոչ, ոչ։ Այն Աստուածը, որ ձեր մասին, իր մասին կարդացի, թէ Սաղմոսի մէջ, թէ Յայտնութեան մէջ։ Այն Աստուածը մեր պահպանն է, մեր վէմն է, մեր հաստատուն բերդն է։ Իրեն արիւնովը, որ մեզի համար թափեց խաչափայտին վրան։ Ուրեմն հաստատուն կենանք իր վրան, հաստատուն կենանք իր հաւատքին վրան, հնազանդ ըլլանք իր բոլոր խօսքերուն, որպէսզի վայելենք ոչ թէ ճաշկերտ պարահանդէսներ, վայելենք երկնային թագաւորութեան խորհուրդը եւ սպասենք այն ճաշկերտին, որ Աստուծոյ սեղանին վրայ պիտի նստենք եւ պիտի ճաշենք։ Ոչ թէ աշխարհի վրայ ժամանակաւոր դրամնիս պարապի վատնենք, ըսենք որ գացինք, զուարճացանք։ Եւ տուն եկած ատեննիս շուարեցանք, ինչպէս պիտի քալենք։ Քանի որ քիչ մը շատ խմեցինք։ Ճաշկերտին, պարահանդէսի գացինք, զուարճացանք, բայց այդ զուարճութիւնը մէկ կտոր ուր է տեղը, Եթէ Քրիստոսը չընդունի անձը, մէկ կտոր այն տեղն է, ուր որ սատանային տեղն է։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ։ Տէրը իր սուրբ երեսը պայծառացնէ մեր բոլորին։ Մէկ պատմութիւն դեռ պիտի պատմեմ եւ պիտի փակեմ։ Հնդկաստանի մէջ անգլիացի մը կ'երթայ։ Աս անգլիացին կը հանդիպի հնդիկի մը եւ կը սկսին խօսելու իրարու հետ։ Այս անգլիացին կ'ըսէ. «Ես չեմ հաւատար Յիսուսի, ատիկա պարապ բան է», խօսի, իսկ հնդիկը կը սկսի բացատրել։ «Ես չեմ հաւատար, ատ ամէն բանը սուտ է, այսպէս է, այսպէս է», այս անգլիացին, բայց հնդիկը կ'ուզէ իրեն բացատրել։ Կ'ըսէ որ իրեն. «Նայիր, ես քեզի պիտի բացատրեմ, ինչպէս պէտք է կը փրկուի անձնաւորութիւնը»։ Հնդիկը կը բերէ չոր տերեւներ եւ կը դնէ գետինը շրջապատի վրայ, եւ այդ չոր խոտերուն մէջտեղը կը դնէ որդ մը։ Եւ այդ չոր տերեւներուն կրակ կու տայ։ Կրակը կը սկսի վառիլ որդին չորս կողմի այդ տերեւները։ Որչափ կրակը կը տաքնայ, որդը այդչափ կ'անհանգստանայ եւ կ'ուզէ փախուստ մը գտնել, բայց չի կրնար գտնել, ուրեմն եթէ երկար մնայ հոն, պիտի մահանայ։ Հնդիկը կ'առնէ, կ'երթայ, այդ որդն անդէն կը վերցնէ եւ կը դնէ խոտին վրայ։ Կ'ըսէ որ այսպէս է քու փրկութիւնդ, քանի որ դուն այս աշխարհի վրայ այսպէս կը վառիս եւ պիտի վառիս յաւիտեան, եթէ Քրիստոսը չընդունիս։ Յիսուս եկաւ եւ փրկեց քեզ։ Ինչպէս որ ես այդ որդը վերցուցի գետինէն եւ դուդի կանաչ խոտի մը վրայ եւ ուրախութիւնով սկսաւ քալել, նոյնն է, կ'ըսէ, երկնային թագաւորը քեզի կրնայ վերցնել այն կրակին մէջէն, որ դուն կ'ապրիս այս աշխարհի մէջ։ Վստահելով քու ինչիդ որ կը վստահիս, անիկա քեզի պիտի չփրկէ, դուն պէտք է հաւատաս Յիսուս Քրիստոսի, որ փրկուիս։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ։ Տէրը իր երեսը պայծառացնէ ու անոնց, որոնց սիրտերը կը փափաքին Տէրոջը անցնել, ազատ զգացէք, թէ Facebook-ի վրայ մտիկ ընողներ եւ թէ ալ հոս սենեակի մէջ եղողներ, գլուխնիս կրնանք ծռել, աղօթել, որ Տէրը մեր սիրտերուն գայ, անձնական աղօթքներ կրնաք ընել։ Այժմ ցտեսութիւն, մինչեւ յաջորդ հանդիպում։